Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Grymoedd a diagramau grymoedd. Cynrychioli grymoedd. Os yw dyn yn gwthio crat ar hyd y llawr, dywedwn ei fod yn rhoi grym i'r crat. Dangosir y grym gwthio ar y cat gan saith sy'n weithredol yn nghyfeiriad y grym. Os yw'r dyn yn clymu raff o gwmpas y crat ac yn ei dynnu ar hyd y llawr, bydd y crat yn cael ei dynnu i'r chwith gan y grym yn yr haf. Gelwir hyn y tensiwn yn yr haf. Dangosir y tensiwn yn y diagram. Os yw dyn yn codi'r crat bant o'r llawr ac yn ei ddal yn llonydd, bydd y crat yn derbyn grym cynhaliol o ffreichiau'r dyn. Gallwn ddangos y grym ar y diagram. Felly mae'n cael grym o dditanoi mwyn bod e'n dal i sefyll fyna. Effaith y grymoedd mewn mecaneg. Y grym sy'n mwyaf amlwg yn ein bywydau bob dydd yw grym atyniol disgyrchiant, gravity. Mae hyn yn weithredol ar bob gwrthrych sydd ar neu yn agos at wyneb y ddaear. Fel arfer, gelwir y grym yma y pwysau, ac mae'n gweithredu trwy craidd mas y gwrthrych. Os y gwrthrych yn cael ei dynnu gan y llinyn, spring neu gadwyn, mae'r gwrthrych yn cael ei dynnu gan tensiwn sydd yn y llinyn, spring neu gadwyn. Yn yr un modd, os yw gwrthrych yn cael ei wthio gan spring sydd wedi cywasgu, neu roden, mae'r gwrthrych yn cael ei wthio gan yr gwthiad, sef y thrust, sydd yn y spring neu'r roden. Mae peiriant cerbyd yn cynnyrchu grym gyrru yn sy'n tynnu'r cerbyd. Os yw gwrthrych mewn gysylltiad gyda gwrthrych arall, mae yna rym cyswllt rhwng y ddau wrthrych, a gallwn rannu'r grym gyswllt i fewn i ddau ran. Yr adwaith normal neu'r grym normal sy'n perpendicular i'r linell gyswllt rhwng y ddau wrthrych, a'r grym ffrithiannol sy'n weithredol ar hyd y linell gyswllt os nad yw'r cysylltiad yn un llyfn. Ac mae rhywfaint o fudiant neu tuedd at mudiant rhwng y ddau wrthrych. Achos arbennig o grym ffrithiannol yw gwrthiant aer, sy'n cael ei ystyried fel grym ffrithiannol rhwng gwrthrych sy'n symud ar awyr sydd o'i gwmpas. Yn yr enghreifftiau yn y modiwl yma, cymerwn bod gwrthiad aer yn ddibwys pan ei gymharu gyda grymoedd eraill. Mae'r honiad yma'n resymol os yw'r mudiant mewn gwactod, neu os yw'r gwrthrych yn cael ei ystyried fel gronyn, neu mae bianedd y gwrthrych yn araf. Pan yn delio gyda mudiant cerbyd, mae'n arferol i gyfuno y grym ffrithiannol a gwrthiant aer i fewn i un grym gwrthiannol sy'n weithredol mewn cyfeiriad i'r gwrthwyneb i fudiant y gwrthrych. Effaith grym. Ystyriwn effaith grym sengl sy'n gweithredu ar flocyn, bychan, sy'n gorffwys ar llain o ia. Os yw grym yn gweithredu'n llorweddol ar y blocyn ac yn gweithredu trwy canol y blocyn, byddwn yn disgwyl y bydd y blocyn cyflymu i'r dde, a bod maint y grym yn effeithio ar maint y cyflymiad. Os yw grym yn gweithredu'n llorweddol ar y blocyn, ond ddim yn gweithredu trwy canol y blocyn, byddwn yn disgwyl bydd y blocyn yn cyflymu i'r dde ac yn cylchdroi. Os yw grym yn gweithredu'n vertigol ar y bloc ac yn gweithredu trwy canol y blocyn, byddwn yn disgwyl na bydd unrhyw fudiant gan y blocyn, os nad yw'r grym mor fawr fel bod y ia yn mynd i dorri o dditano. Os yw grym yn gweithredu'n lletraws ar y blocyn, disgwyliwn i'r blocyn lithro ac i ddymchwel. O'r enghreifftiau yma, gwyddwn bod effaith grym ar gwrthrych yn dibynnu ar maint y grym, cyfeiriad y grym, a'r pwynt ar y gwrthrych lle mae'r grym yn gweithredu. Felly mae grym yn vector.
Mae ganddo maint a chyfeiriad. A'r uned SI ar gyfer grym yw Newton, sydd tua'r un pwysig un afal. Felly mae'n bwysig i chi ystyried le ar y gwrthrych mae'r grym yn gweithredu. Diagramau grymoedd. Mae'n allweddol bwysig mewn mecaneg eich fod yn gallu llunio diagram grymoedd yn ddangos yr holl grymoedd sy'n weithredol ar gwrthrych penodol. Felly, enghraifft 1. Dangoswch yr holl grymoedd sy'n weithredu ar flocen sy'n llonydd ar fwrdd llorweddol. Os mae'r grymoedd sy'n gweithredu ar y blocen yw, pwysau'r blocen, W, adwaith normal, N, rhwng y blocen a'r bwrdd, N, hwnna sy'n dala yn ei le. Bydd yna ddim grym ffrithiannol yn gweithredol gan fod dim bosibilrwydd y bydd yn blocen yn symud mewn unrhyw gyfeiriad. Felly dim ond grymoedd lan a lawr sydd bydd ddim yn symud i'r ochr. Enghraifft 2. Dangoswch yr holl grymoedd sy'n weithredol ar gronyn sydd ddisymud ar blaen garw sydd ar oledd i'r llorwedd. Felly dyna ni, mae'r gronyn yn ddisymud ar yr plan ac mae'r plan yn arw. Felly, mae'r gronyn yn wrthrych lle ystyriwn ei faint yn ddibwys. Felly mae llunio gronyn yn amhosib, felly roeddwn gylch neu petrial bach i'w gynrychioli. Bydd yna 3 grym. Pwysau y gronyn, adwaith normal rhwng y gronyn a'r plan, ac yn gweithredu'n perpendicular i'r plan, felly lan o'r plan. Y grym ffrithiannol, sy'n gweithredu'n ddirgroes i fudiad posibl y gronyn i lawr y plan. Mae gronyn am llithro lawr, ond mae'n cael ei ddal fyna gan bod y plan yn arw gan ffrithiant. Enghraifft 3. Dangoswch yr holl grymoedd sy'n weithredol ar gar fel mae'n teithio i fyny rhyw sydd wedi oleddu 8 gradd i'r llorwedd. Felly, moduri'r car fel gronyn, y grymoedd yw pwysau y car, grym gyrru sy'n cael ei gynhyrchu gan beiriant y car, dy y mae'n tynnu fe i fyny, adwaith normal rhwng y car a'r rheol. Dangosir hyn fel grym sengl ei fod yn beder grym gwahanol sy'n gweithredu'r peder olwyn sydd mewn cyswllt a'r hewl. Dangosir fel grym sengl gan ein bod yn modelu'r car fel gronyn. A'r grym gwrthiannol sy'n gyfuniad o gwrthiant aer a grymoedd ffrithiant. Mae hyn yn gweithredu lawr y llethr gan fod y car yn symud i fyny'r llethr. Felly dyna'r grymoedd i gyd sy'n weithredol ar y car. Enghraifft 4. Dangoswch y grymoedd sy'n weithredol ar garreg bach sydd wedi'i ollwng o ben tŵr 20 metr o uchder ac wedyn ar awyr blymiwr freestyle diver sy'n syrthio'n rhydd wedi ddyneidio allan o awyren sy'n hedfan ar uchder o 3,000 metr. Dechreuwn ni gyda'r garreg, felly ni'n gallu modelu'r garreg fel gronyn, a gallu ni fwy na thebyg wedyn diastyru gwrthiant aer. Felly'r unig grym sy'n pwysig sy'n gweithredu ar y garreg yw pwysau W y garreg. Ar gyfer yr awyr blymiwr, bydd y gwrthiant aer yn bendant ddim yn ddibwys, felly y diagram grymoedd bydd hwn. Bydd y gwrthiant aer sy'n dala fe nôl peth ar ei ffordd lawr, i bwysau fe ac Diagram grymoedd ar gyfer system o wrthrychau. Bydd angen llunio diagram grymoedd yn aml i naill ai dangos y grymoedd sy'n gweithredu ar system gyfan o wrthrychau, neu ar gyfer y grymoedd sy'n gweithredu ar un elfen o'r system. Pan yn llunio diagram grymoedd ar gyfer system gyfan, rydym ond yn dangos y grymoedd allanol sy'n gweithredu ar y system.
byddwn nhw'n diastyru'r grymoedd sy'n gweithredu rhwng rhannau mewnol y system, gan fod trydydedd Newton yn dweud wrthon ni bod y grymoedd yma yn hafal ac yn ddirgroes i'w gilydd, felly yn canslo mas. Pan yn llunio diagram grymoedd ar gyfer un elfen o'r system, bydd rhaid dangos effaith y grymoedd yma sy'n gweithredu gyda'r elfen arall. Mae trydydedd Newton yn dweud wrthym os yw gwrthrych A yn rhoi grym i gwrthrych B, bydd gwrthrych B yn rhoi grym sy'n hafal a'i dirgroes i gwrthrych A. Felly, gen i weld hwnna'n digwydd nawr. Mae car yn tynnu trailer ar hyd heol llorweddol. Lluniwch ddiagram grymoedd ar wahân i ddangos y grymoedd sy'n gweithredu ar y system, y car a'r trailer fer un, y car yn unig a'r trailer yn unig. Felly, y system gyntaf, y grymoedd sy'n gweithredu ar y holl system yw pwysau'r car a pwysau'r trailer, W y trailer a W y car. Grym gyrru sy'n cael ei gynhyrchu gan beiriant y car, yr engine, yr adwaith normal, NC, ac NT, yr adwaith normal rhwng y car a'r heol, a'r adwaith normal NT rhwng y trailer a'r heol. A wedyn cyfanswm y gwrthiant RC i fydiant y car, cyfarswm y gwrthiant RT i fydiant y trailer. Felly mae sawl grym dyn ni fyna sy'n gweithredol ar bob elfen, ond dim rhwng y ddau, dim rhwng y cysylltiad rhwng y ddau. Y grymoedd sy'n gweithredu ar y car yn unig yw y pwysau, WC, y grym gyrru sy'n cael ei gynhyrchu gan y peiriant, yr adwaith normal, NC, rhwng y car a'r heol, cyfanswm y gwrthiant a'r sef cyfanswm gwrthiannau gyd, RC, i fydiant y car. Felly, 4 sydd gyda ni fyna, ond mae un arall achos mae'n tynnu'r trailer. Y grym T sy'n gweithredu'r chwith yn y bar tynnu rhwng y car a'r trailer. Felly, dyna'r grymoedd sy'n gweithredu ar y car, ar y trailer. Mae gyda ni y pwysau, W y trailer. Mae'r adwaith normal rhwng y trailer a'r heol, NT, a mae cyfanswm R i gwrthiant i fydiant y trailer, RT, a wedyn mae'r grym sy'n tynnu fe i'r dde yn y bar tynnu rhwng y car a'r trailer. Na mae'r un llythyren fyna, achos maen nhw'n mynd i fod yn hafal i'w gilydd. Maen nhw'n hafal ar dirgroes. Un yn gweithredu ar y car a un yn gweithredu ar y trailer. So, os nhw'n gofyn i chi yn y cwestiwn am grymoedd ar y trailer yn unig, mae'n rhaid chi feddwl pa grymoedd sy'n gweithredu ar hwnna. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna ar grymoedd a llunio diagramau grymoedd.